May isa, dua, talo. Ay, ana May santisima, isa, anak dua, ti kaasi, talo. ana mo dito. Basita na, tagtagitan luma, nutrients na ada. Ako Asa lang na, Rod? na, subsuban na dyan, nutrients na. Kasta! Laeng ko na maning kinyaman. Pero, biling ko kanyam. Yan anay yung dati abono ta nakahingi na abono ko na eh. Kapag kami nakababasit. Basi lang madati yung maabunuhan. Yan anay yung Wain, tagi mo no mabalbalay mo tagi mo no may sanga poon oray tagi talo lang abuno. Wen, talo kasi talo. Manay nang dato yung maminukan. Umay na yun, basta yan anay yung. Sige rod. Ano ana na napanan na dato nga kabsat nga no panag-uobra ke. Tol! Abay! Agtaki ka. Ako nga pagkuhan daw. Di ka pa nakalilo niya pinagilam. Bulong, bingkol. Ana, di ka bunutan na. Taka, dati bilin na kinyak ninang. Nabili na. Yan anay ta kano to abunaw, tanangin natin abunaw. Yan anay ta ka na. Yan anay ta. Tagibasit lang kano. Tagibasit lang. Nyala ka man ni. Agangin. Agangin nga. Madingar makakuha di bingkol. Oh. Yan anay ta lang ka na. Yan anay ta lang, basi-basit lang, tapno ka. Ano? Kano maikan amin natin mais Ah, sige Rod. Ang kabil ko ito pagalaan ta Wow. Ito taking balde. Yan anay ta ka na. Yan ay ta. Sige Rod. Taka, gabuno ka ta, Kuya. tinak. Wen, tinak. Toy. Wen. Ayan. Toy. Wen. Gay. Abe nagpartak ka. Kapag kami nga, tugtugaw ka nga gabuno. Ha? Ni. Abay, anada. Ah? May isa, dua, talo. Ay, ana May santisima, isa, anak dua, ti kaasi, talo. ana mo dito. Hindi, kasi nga gabuno, tagdar ka. Kasta Tagdar, ti agabuno, kasta ti agabuno, kasta ti agabuno. Madi tipidin ta ka Rod. Tipidin nga. Kasta ne. Oh. Ay, apo, niyan to pa'y May malmal isa, pasta. dua, talo. Ate. May isa, dua, talo. Nakalaw Agtadarak. Agtader ka Oh, talo. Agtader ka, medyo ipuskol mo basit. Ay, puskol ko ba Para maata taltalo mga ipuskol mo. Ipuskol mo basit ana tagtagitan luma nutrients na ada. Ako Asa lang na, na subsuban na dyan, nutrients na. Kasta. Laeng ko na maning kinyaman. Mapay nakadado mo launay daytay. Ipuskol mo ko nam. Nagpuskol taro pamaiso ko nakanakinyam. Ayos man ti bagbagem. Kasta ne. Ana maata mga Kung ano, kaya ayusin bagbagim ko nam. harap sa kanan no. Awanin, di malpasin. Apo, Diyos ko siya, Santissima. May Ay, katuyan, nalampag kastoy. Kasano? Kastoy. Kasta? Yan. Oh. Ay, kasta. Wen. Kasta? Kasta mo lang eh. Kasta? Wen. Oh. Oh. Ay, Oh, kasta. ituloy mo antaan. Ha? Ituloy mo antaan. Tinakon. Kasta bay. Surut-surutin nagtalaga atit. Agayos ka, umayos ka. Ano ka rin, Frank? Agabunutan atan, herita tutudon na, deritan na itulubon na eh. Oh, sige Rod. Ay, ang May nagita isa, dua, dadag. talo. May isa, dua, talo. Nya nga tati naginawan na kinyam ni inang ya. Talo. Pabasulog sa ni inang ito nga sa bali pag ina. Kakikilaw mo ti kuatan, kakikilaw mo. Agawid tan, tol. Adan na emas nga luluto na amang genitive. Intan. Kung kakikilaw mo ti naata nga abuno ata ko na kinyamon.